Elle voulait s'amuser, alors elle se rendit tout de suite au zoo. Un éléphant se promenait et faillit l'écraser de son pied. Il s'exclama, « Qu'est-ce que je pousse? Que faites-vous là, madame la puce ?» La puce frappa son parapluie. « Mais monsieur, soyez plus gentil. Je suis puce et polonaise, enfin, monsieur l'éléphant du jardin. » L'éléphant tourna sa trompe, puis répondit, « Je m'appelle Jombi, je suis venu de Colombie. » Alors la puce lui dit ceci, « Je viens de Blogny, mon ami, je possède là un territoire où je fais pousser l'os d'ivoire. Et je tiens, sans exagérer, pour mon caprice, 200 sangliers et 100 lions près de ma maison. Alors, monsieur, faites attention. » L'éléphant tourna sa belle trompe et pensa, « Vraiment, j'ai très honte. » Ensuite, il se mit à genoux et dit humblement, « Mon chouchou, vous êtes la femme que je désire. Je suis votre serviteur, Jombi. » La puce s'assit donc sur son dos et fit une promenade dans le zoo. Enfin, elle lui dit, « Cher Jombi, tu m'imposes par ta trompe jolie, mais comme c'est une trompette, alors tu peux être mon sonneur dès lors. »